arta 15 so Malong Timung Dimapur sai kachongdat dam pen hem nangcheledet. ICDS asai hem kekim patang pon serakji aphan rat kachiningri. 2024 Sertalin Katalon pen pachetonsi karcho lapen chikimo amei kepaman pon. Dentaghat ahithi along langbung mandet. Kardom, neli birta thanbangpi Sami Mirlin Ingti Katharpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Tangte pini prime time abirta le angton pen arju pon-ik tha. Phokep angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje 2024 Sertalin Katalon pen pachetonsi karcho lapen chikimo amei kepaman pon. Lakha 25 Nilip constituency kaparlo Chokihola Sports Complex along Paipai 19 Bhomti arni ningkan 2023 adap porphai 11 pen meipi pangcheng pon. Labangso meipi along alohi sarpo aman pen Surya Rongphar, EM Art and Culture Medical si chetongdun. Lapen alangli pen ajoksi CEM Dreams Project pen constituency 26 aphan kepathu adim, kejui adim lapen meipi kepamanji ahem kekim kerang patang ponsi man kedo EM Rongphar asangho pensi ingpu ponlo. Labangso ahempi ingpu pondet pen man kedo local MAC Pobitro Rongpi pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachoro alamthe chepaklang pon. CEM inut aning keme lapen kepathu thek pen ajok ok apran keme do pu chini pame ajoksi pini Nilip along ta lapuson ahem long ponlo puta kachoro alamthe ahut jaidun. Lapen labangso sports complex kelana kelahonji aphan MAC Rongpi asangho pen Nilip Sports Association atum aphansi arpu pek ponlo. Laso aphi KCS ingdeng 50 kechok Sertalin Katalonji aphan ajaimek kepachunji aphan pangcheng ponphitlo. Alohi kedeng lapen kapachini pon abang akehai Bidya Sing Rongpi konchungbang KCS tiripi amei pen. Laso aphi 1990 aningkan KYF ingdeng 16 kepaman ahut tirikam amei atum aphan karcho pon lapen arong kachevoitang atum aphan kachikimo ajaimek paman ponlong pamelo. Pini arni an alangtum keklem ajoine si nelitum pini an penang aningkan 50 pelelo lapen moning Arkoi chiklo lo pulo tangte nangtum chinilo nelitum Sertalin ta talon ponpo. Si nelitum matha lapulo ilitum jongsi aphrang chepaduk atum aphan ili chikimo ponpe, ili archo ponpe pute bangtum archo pipelo. Alangtum ajoine si pini ilitum arong aje ningkan 50 kelelo. Lasi nelitum mathalo aphrang chepaduk atum aphan alangtum chepaduk alam itum hok nangji. Laso kehok alam aphansi nelitum pini kevang. Lasi nelitum laso karcho along ke jasemet ke alangtum kechepaduk alamsi itum dak kehoklo, lasi laso pusi karcholo. Lapen ajahak atum non sangtet echon nangpang atum aphan abang ke alangtum abang non avedetlo, laso pusi kachikimo papaklanglo, seta alangtum hasut kechepaduk laso alamsi itum kehoklo si pini kepajirlo. Si jasemet pen Karbi Riso Nimso Rong Aje non 50 kele dolo. Laso pusi alangtum chepaduk aphan itum si klemkle pute mo aphi klempi abang avelo. Lapuson athak nelitum Central Committee sitame ha ningkan 1994 aningkan Roy Enghi, Lunse Timung, Lawrence Teron atum amahang kepathek pen itum non nelitum aphrang non Central Committee along kedo-an a President, Secretary, dunmei phu rap chunbang lahai atum aphan itum si chikimo ponji, itum aphan hata chikimo chenglo. Lasi laso kechikimo lapen aputhak ta tirikam amei ta itum ningkan la sengnang mati ding. Lasi non dak kevang abang halaso ahut tirikam amei itum nangchepadukpi ajoine si Central Committee itum dak arong aje nangpatilo. Lasi labangso dak neli ahavar kepaphihup pusi itum chipulo, labangso arat aphan isi thedung isi kosonlo ho, nong-e pusonsi punangpo dak. Lasi non pini dak ingpu ponlo, lasi Nilip Sport Association aphan pini labangso pajirlo, lasi alanglitum arideng si doponlo labangso hem kethe auditorium pen chenglok indoor stadium lahai abangke. Lalo lasi laso aphan kechengsi nelitum CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan choroji, alangli kabor-i ajoine si ilitum non a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphrang ke alangli Finance Minister alangli kedo ahutsi labangso tangka hangdunlo, lasi ahavar tin mate constituency tin aphan kuti kep atangka pi pajirlo, lasi labangso pensi labangso kimrang ilonglo, lalo isi. Abangke hini abangke pini dak Nilip ahavar along 1990 aningkan ingdeng krethrok Karbi Riso Nimso Rong Aje dak padulo. Labangsi halabangso kepado ahut tirikam amei pen chenglok kacherap kachetodun atum aphan Karbi Jutang Asong tiripi amei pen puthot nangchihumri si karcho lapen kachikimo asai klemlo, neliphan dak alohi sarpo aman peng so nanghanglo, lasi alangtum aphan choro parlo. Isi ning arong abang lahelo je, moning aningkan Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan phokep plengpo, lasi halabangso ningkan phokep kepleng along dak Nilip Chokihola ahavar along ta kengkam isi nangchijor kanglo, dak ta nangdong kanglo, dak pensi alang ningkan phokep kepleng bangso akengkam dak chijor kanglo isi. Chokihola pen Anilson Rongphar lapen Silonijan pen Govind Tisso report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. ICDS asai hem kekim patangpon serakji aphan rat kachiningri. Nilip MAC constituency keparlo angkang Koilamati pen kahelo kilometers kre-throksi suse Phangcherop Rengma arong along aphan kapanongpi ICDS asai hem MSDP scheme pen 2018 to 19 pen kekim kerang atangka nanglele rek amat kekim patangpon longledetlo pusi contractor Albert Rengma chethanpon. Phangcherop Rengma arong along aphan pu panongpisi MSDP scheme pen kedamtang 2018 to 19 aningkan pen labangso ICDS asai hem kimponlo. Labangso ahem kepakimponji aphan arpu kepekpon ke Phangcherop area SGB asopo Albert Rengma aphan MLA ahin pen varsai piponlo. Bonta ahem ta kimponlo, non amat ke tangte kedo ke aklong floor asai klem nangji dolang, inghap ceiling lapen inghapso dolang. Lasi non labangso ahem kekim kepatangpon longle rek ajoine hadak kedo ICDS helper, worker lapen sorkar pen nangkele ason do-an rimpi athai avedet ajoine penang an sung nanglo pusi sai klem bangphi atum chethanpon. Labangso ICDS asai hem kekim ke IB ahem adung het along amatsi kimpon tanglo. Lapen non amat ahem along arjiding-o ajoine non ke ahem adung arai arlo anta rikang bapsi jirhup anpinlo. Laso asai hem kopi apotsi labangso ahem kekim kerang patangtedet ma pu contractor aphan arjulo. Hapu pen nangkethandun ke tangka kelong nangji dolang, lasi kelong tang an atangka ke klemponlo sita non prapjin pen tangka jongsi nangpiponlo pulote non prapjin pen kim patangpon thupo puta chethanpon. Rat lapen kadokave atum kachiningripon ke prapjin pen Assam Deputy Speaker, Bokajan LAC MLA Doctor Numal Momin, Nilip MAC Pabitra Rongpi atum aphan chiningriponlo, tangka nangkelo serak ra asai kekim patang long serakji aphansi chiningri pen pachinipon. ICDS center ahem kekim alam nangji kantong ke. ICDS center ke bang project pensi pi. Project pen pilo. Akam keklem ke lintel anvet nangpolo. Tame ahem ban ke tinta dip-etlo, non ke cement floor, pen window, pen ke pine inghap. Inghap. La anvetlo. Ako ceiling. Ceiling. La anvetlo. Lasi sorkar ahin pen tangka jongsi pipe le punte, labangso akam ta tangte bompo. Lasi sorkar ahin pen, prapjin pen labangso ahem ta patang asonte. Non ke office do ni, mane kam klemji puta adim ama avedetlo. Adim avedetlo. Lasi labangso ahem alam prapjin pen sorkar ahin pen bill pira patang asonte me pari pusi neli ahin pen. Komantu aningkan lo la kim kecheng? So, 18. 18 aningkan pen lo la. Laso 18 aningkan pen lo. Sitame non atangka kepi ke asap derchetlo. Sitame akam ban ke pachumbomlo. Ya, la non contractor kama lo? Contractor ke la nesopo amen si pi, Albert si pi la. MLA si project ahin pen, MLA si pilo. Akam ban ke, ako aphi ta, nang akam ban ke over lo. Lasi non ako kaprek ta enthudun pusi pu he. Same tangka pipe, ama pipe ajoine tangka abang lerche lamsi, non puta paplit longle lo. Te lasi Thomas ala Michael abang ke? Michael Rongpi abang ke, ala ACR ahem, ME school along. Ne men pen lo, sitame tangka maha ta ne riding ke nanglele. Bang ala dukani pen alangtum JE atum cherapsi kopuson school songsi. Men, school men pila? Phanchap Govt ME School. ACR. Hadak lo bodi. Hadak lo. Lasi labangso ahem abang ke. Contractor ke Michael Rongpi si klem ma? Kali ne lo. Oh, nangli ne men lo. Oh, seta. Ne men sitame keklem ke Michael Rongpi pen ala Hori Teron. Hori Teron. JAE. Ya, AE. Alangtum banghini. Oh, latum si klemlo. Klemlo. Ko-an amount ke? Amount ke 4,80,000. 40, klembomlo ma, mate klembom mane non abang ke tangka pipedetlo sangkoklo ako non pining ambong 20% pi pusi, labangso ahem ke tinta divetlo. Non kepleng ke dolang. Dolang. Filling dolang, pen ke nghap khirki he ta dolang. Pine plaster la he ta dolang. Lasi labangso ahin pen, sorkar ahin pen tangka pira pepleng asonte me pari si ining hang. Karbi Anglong Silonijan pen Govind Tisso report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Chokihola Higher Secondary School along Freshers Meet kapaman pon. Lake 25 Nilip MAC constituency kaparlo Chokihola Higher Secondary School along Freshers Meet kapaman pon. Paipai chiklo niphai 19 arni adap porphai 9 pensi mei pangcheng ponlo. Bangso Freshers Meet 2023 apharman Haising Kro pensi ingpu pon lapen kapachini asai angdeng sitame alangli ahin pensi pachini pon. Laso along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council MAC Medical EM Surya Rongphar atum chetongdun. Anparta Paphangjan alohi Sunil Tisso, Parmeswar Narjari, Rilinson Bey, Bapuram Rongpi, Edverson Ronghang atum sitame chetongdunsi bangso Freshers Meet along ardi pidun. Bangso Higher Secondary School lo thanbang atum chepaduk ajok kedamtang asatlang angthek sitame phan 100 mate 100% pass mesen angthek si longponlo. Anparta Chokihola Higher Secondary School Principal Doctor Ronjit Ronghang pen lamthe chepaklang ateng ke Karbi Anglong puchot kali. All Assam along anong athang kachethang klong mate isi mesen higher secondary kapaman ponji aphan kabor-i pon alamthe chepaklang pon. Chokihola Higher Secondary School Freshers Meet kapaman pon along kethek lapen raje momang kachepate anat pinsomar anatthu pen Mister Freshers 2023 Ripartson Ronghang si chepalong ponlo, lapen Miss Freshers 2023 apharman Rublan Ingtipi pensi chepalong ponlo. Freshers do hadak chetong nangpo. Lalo lasi dak chetong pen arjulonglo mehet pisong ningje. Neli ba avar aphan lo kacharli avarsai kipi aphan, building akimi kekim, upgradation kevan pu lahai akimi lo. Lasi muhet neli chehanlo je neli ta mahang thek dak neli ba avar Chokihola si mahang theklo, halaso dopar au ke tovar ave, school ave, ason apor husi neli dak dolonglo. Tame non halaso pen pangbarlo pute non ke dak ke school, ME school, high school, ba kaprek kaprek arong tin ta school kedo pusonsi itum pu nangpo. Lalo ako isi abang ning arong abang dak higher secondary dokok pen aphi pass percentage mepik pu. Principal pen ta mo ningjelo, office pen ningjelo. Lalo lasi lake itum paphihup ahavar pen kachingthur angthek. Kachingthur nangji kopima laso a meter pupu kelang te lahenlo school along, pass percentage keklang. Ba drop out kave hala henlo pasi, lasi dak pass percentage me-olo. Ba Dokhra Base School ta aphrang aningkan heno-o pulo tame aphi abangke a school ma kanghappo pulo tame patai si apor keme nangpitha pulo pilo non abangke ekdom kepass methu pulo hai dolo. Yo lasi, non ke isi abangke, nohok non setame kachingthurdun. Te kachingthur nangji puke komane nangkangthur nangji kele methang dolo kachingthurdun nangji. Kematha chelarun thek nangji, kematha ardi chipin thek nangji, bang keklem kedam along pachetonon thek nangji. Lason pusi kachingthur pulo, lasi laso along ke neli ba havar arat atum ta kengkam chejordun, pachetonon theklo. Pachingbardun theklo, laso ajoine si, non kachingthur vangbomlo, ako avarsai pusitame mo pen pulo Doctor Tuliram Ronghang alangli nohok ta kelang pachetang, school aphan punon kepathu ahin aphan pulo tovar ahin aphan nangnon, ilitum tovar non aphrang ke Diphu dam nangji pulo tangte methang akong chelong do tam mathadet. Sitame non abang ke ghonta 2 pen nanglerok, lason apor nanglitanglo. Lahai anlo kachingthur abang ke. Bus alangli kangthu, kachingthur tovar kelang, choman asi cheprekpiklo, aphrang neli mahang kethek pen, kethe pen alongri ahavar pen non an abang ke kacheprek thepiklo. Dolang keklem pon-e lang ason athe, pachetang erone pu aphan alam lo, sitame keklem pon nangji ason ta dolang. Lasi ilitum ning themelo, ilitum dak local MAC alangli dak rat angbong kado-e aning kachethe do. Lapen apar tame ilitum council kachari pon abang Doctor Tuliram Ronghang alangli kaike amat ilitum aphan an tame kosonsi klem nangji ma dam nangji MAC aphan EM aphan tame alangli koson po advice akimi klem aphan nangpingkhat do do. Laso atengsi ilitum klemlo. Ako alangli kelang pachingbar, lahai do pusi, neli bahavar tame, ansose non ko-an ma, ansose chingthur dunji aphan abang ke der-o-elo pusi neli ning the. Anchot. Chokihola pen Anilson Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Arta krepho oso Malong Timung Dimapur sai kachongdat dam pen hem nangcheledet. Jirikindeng Police Station keparlo Taseng arong amekar Karlitang Kat Timung asopo Malong Timung kedamtang March chiklo along pen sai kachongdat damji pura hem asor aphan cheparjupon pepin pen ajirpo atum pen ha Dimapur an damjuilo. Labangso aphi Malong Timung abang ahem asor aphan phone nangcall si neke Dimapur 4 Mile Alchoba pu adim si do pusi nangpachinilo. Bonta hadak chiklo jonni dodet aphi puthot hem kachevangthu ahut ke koson pen lone amat hem nangcheledet. Lapu Malong Timung apai lapen a-ik atum abang ke kopi apotsi hem nangleledet ma pusi manghu pronglo, phone le call ta leledet pusi nangpachinidun. Kedamtang Paipai niphai 18 arni ahokpet abirta kelongji aphan thekre muchot atum aphan chehangponsi ha Dimapur alanglitum kachongdat damvek adim pale damlo. Bonta hadak pen kevang-et ta chiklo jonni soselo pusi hadak kedo damvek ahem asor Naga atum pen nangpachinidunlo. Channel aphan aphrangsi neli ahin pen kardom pajirlo. Lalo alam abang ke jo dak nelitum arong mate nelitum amekar Karlitang Kat Timung asopo Malong Timung aphan ningkan 15 alangli kedamtang Jangmi achiklo malom alam pen Dimapur Alchoba 4 Mile along kachongdat damji pu ajirpo atum pen hem pen damjuilo. Pen alangli hadak chiklo jonni bak aphi chongdat pen hem chevangpo pu birta nangpi pen kevang. Kedamtang Jahong achiklo tarik 26 malomsi alangli hadak pen kevang abirta abang longdunlo si pu alangli hem asor atum pen. Office tame alangliphan non anta hem nangleledet lapen alangliphan laso arni pen kachingki birta chelas tame longledet, phone sitame non anta switch off chek asonsi theklonglo. Lasi alangliphan koson pensi kangbudet ma lapen koson pensi kepelong ma pu alamthe pen patumi sitame nelitum inut banghini jirpo jirpi pen ahem human chongdat damvek adim damlo, hadak pen nangthan un ta lason thotlo. Ke alangli ladak pen chiklo jonni dophi pen tarik 26 malom, Jahong achiklo malom dak pen damjuilo. Pusi alang Naga alake dodamvek ahem, ahem asor Naga sitame nangthan dunlo. Tum aphan nangchinidun ke, nangpelong dak hem pen neliphan nangcheparjuponpedet amat kedam thekdundedetlo, amat non chirilo, non anta theklonglelang. Lasi nanglitum tum aphansi nangchiningri-ikdet. Dak hem pen toidun ke lo charlidunnon pusi toidunlo. Dak hadak room a-uri jan dorapdetlo. Amat neli along pen ke chongdat damji pu nangparjuponpedet. Phone pen chingkilong ke chu kedamtang iklong jon abang ke chingkilong amat la non ako non kedamtang thu achiklo abang ke chingkilongle. Ajirpo atum mane hala ajirpo abang ta abang, hala dak si hala hem asor atum chiri-relo mati. Amat hala hem asor alongsi neli osa atum aphan piri damtoi ma, lasi neli osa atumsi ahem asor aphan kachingki damlonglo. O hapusi do, Dimapur si do. Binang nelo pu lasi neli chuklem mesenlo. Amat ke non kevang abang ke chingkilongle pinanlo amat dunu daklo neli ta. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Dentaghat ahithi along langbung mandet. Lakha 14 Korkanthi constituency along kedo Dentaghat ahithi along tovar akele kehingno parpik ajok rat kedam kevang kacheleng kesung nang. Jongpon me lakha 14 MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso sitame jo padapsi bangso tovar kedamlo bonta theklongledet ma cheroktok arat atum ningje prayan pinlo. Lasi non amat prapjin pen labangso tovar nangkebonai serakji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kejapon CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan Dentaghat ahavar arat atum pen ning aklong pen chiningripon. Karbi Anglong Dentaghat pen Mizoram Hanse report, North East Karbi Live. Tang pini prime time abirta lapu-an si kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme. Kardom.